Imaynalla kashankichis wawqe masis, kunan Hechos librota qhawarisunchis 9 taqayninpi. Hechos librota qhawarisunchis 9 t'aqayninpi. Hechos librota 9 t'aqayninpi uj chijllaynimanta pacha ñawirisun 25 ñawirisunchis. Tarinkichis chayqa ujmanta pacha ñawirisaq. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachillaytapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymanta mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima tarispa maki watasqasta Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta rishaspa Damasco llajtaman qayllaykushajtinña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulta muyuykorqa. Paytataj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa: Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatiykachashawankiri, nispa. Chanta Saulo taporqa: Pitaj kanki, Señor? Nispa. Parlamojtaj kuticherqa: Ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachashanki, chay manami allinchu qanpajqa, yunta jina aymonqa puntanta hayt'aykachanaykeqa, nispa. Saulotaj mancharisqa qhatarispa nerqa: Señor, imatataj munanki ruwanayta? Nispa. Jesustaj kuticherqa: Hatarispa llajtaman yaykuy, chaypitaj nisonqanku imatachus ruwanaykita, nispa. Saulowan rejkunaqa manchariwan mana parlariytapis aterqankuchu, parlamojllata uyarerqanku, nitaj ni pita rikuspa. Chanta Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharerqa, manataj imatapis rikuyta aterqachu. Makinta aysaspa Damasco llajtaman pusaykorqanku. Chaypitaj karqa 15 p'unchay junt'ataña mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaj ujyaspa. Chaypacha Damasco llajtapi karqa Jesuspi creej uj runa Ananías sutiyoj. Señor Jesustaj mosqoypi jina rikurichispa payta nerqa: Ananías, nispa. Payta kuticherqa: Kaypi kashani, Señor, nispa. Señortaj payta nerqa: Sayarispa riy cheqan calle niskaman, Judaspaj wasinpitaj tapukuy Tarso llajtayoj Saulmanta, imaraykuchus payqa Diosmanta mañakusan. Payqa mosqoypi jina rikorqa Ananías sutiyoj runata yaykumuspa payta makisninwan llanqhaykojta watejmanta rikuyta atinanpaj. Ananiastajrí kutichispa nerqa: Señor, ashkha runaslla willawanku imaynatachus chay Sauloqa Jerusalenpi qanpi creejkunata anchata ñak'arichisqanta. Kay llajtamanpis jamuy kuraj sacerdotespaj ordenninwan qanpaj sutiykita uqharispa Diosninkupaj rejsikupusunkunata qhaparichinanpaj, nispa. Señortaj nerqa: Rillay, imaraykuchus ñuqaqa payta ajllakuni kamachiy kananpaj, ñuqamantataj willananpaj mana judío kajkunaman rejkunaman Jinallataj israelitasmanpis ñoqaqa payman rikuchisaj may chhikatachus sutiyrayku ñak'arinanta. Chanta Ananiasqa wasiman yaykuspa Saulta makisninwan llanqhaykorqa, nerqataj: Hermano Saulo, Señor Jesús pichus qanman jamusajtiyki ñanpi rikuchisorqa, paymin kachamuwan watejmanta rikuyta atinaypaj, Espíritu Santowan junt'asqa kanaykipaj, nispa. Chay ratopacha Saulo ñawisnin qherpas jina t'aqakorqa, watejmantataj rikorqa. Jatarispataj bautizachikorqa. Chaymanta Sauloqa mikhuspa watejmanta kallpachakorqa, chaypitaj qhepakorqa pisi p'unchaykunata Damascopi kaj creejkunawan. Chaymantapacha Sauloqa sinagogaspi willayta qallarerqa Jesusqa Diospa churin kasqanta. Imaynalla kasankichis? Diosqa manchaytapuni runaswan llank'arisan, chantapis runasta cambiaspa. Sapa runata pichus Diospa contranpi kajkunata cambiashan. Paykuna kunan evangeliopaj llank'arisaspa, chantapis chay chawpipi kashallantaj Oxopar. Cheqatapuni chayrayku pachiqoyku chaypi t'ukurispa. Ñuqaqa mana jayk'aq qhawarirqanichu evangelisqa kanayta kay evangeliota predicanaypaj jinamanta. Ñuqa cheqatapuni mana allin parlay yacharqanichu ch'ikasaspa kay evangeliota predicanaypaj salvación hap'iytawan ashkhata ñuqa predicarqani. Señor nispa nej kani, pero panayqa niwaj Osu qanqa ama jayk'aq t'ukurichu pastor kanaykipaj, mana parlasqayqa allinchu karqa. Ñuqataq nirqani mana jayk'aq t'ukurirqanichu ni musphaypipis pastor kanayta nispa panayta nirqani. Chanta ñuqa cuenta qukurqani pastor kasqayta. Kunankama ñuqa t'ukurini imaynamantataq pastorpi tukuni nispa ma entiende chayta atinichu. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Sumaqpuni kasan kaypi Señorpaj palabran pay saqewan kay palabrata willayta. Bibliata qhawarinchis chayqa Bibliapi kashan ñuqanchispaj kawsayninchis. Sauloqa chaypi ñawpajta cristianosta qhatiykachaj chantapis carcelman apaj. Jinapis Sauloqa cheqatapuni payqa qhatiykachasqa karqa, carcelmanpis yayku. Payqa chayta t'ukurinmanchu karqa ñawpajta? Nicha pay chayta qhawariyta atirqachu. Diosqa voluntadnin ruwananpaj, munaynin ruwananpaj manchayta llank'arisan. Chay obra Diospaj ruwasqan manchay k'achapuni kasan. Kaypi sumaqmantapuni lluqsisan. Kaypi ñawirinchis chaypi ñuqanchis qhawariyatinchis. Ñuqanchis chaymanta parlashanchis kanpis. Mana ñuqa jinallamantachu parlasani, mana chayqa Dios ñuqapi kawsasqa kaspa payqa chayqa sumaqmantapuni karisan. Dios cheqatapuni ñuqanchis chawpipi llank'arisan, mana Davidllapichu, mana Saulullapichu, mana Pedrollapichu, mana chayqa wawqi masis ukhupi Dios llank'arisan. Jinapis cambiasan wawqi masista, jinaman llank'arisan, y paykuna ukhupitaq parlarisan, paykuna parlasanku Jesusmanta, Jesús paykuna ukhupi kasan, kayqa manchaypuni qhawarichikusan. Hatunmanta apaykachayta munawan chayqa kay Hechos libropi jisq'on t'aqayninpi qhawarichiwanchis. Ashkha tiyan Diospaj siervosnin chay chawpipi, chay chawpipi qankuna kasankichis, ñuqa chaypipis kashani. Chayqa sumaqpuni kasan qhawarinapaj Diospaj glorianta. Ñuqanchis mana Saulo hinachu kanchis, mana Pedro hinachu kanchis, mana Pablo hinachu kanchis, pero ñuqanchis siminchis kicharinchis chayqa chantapis qallarinchis niyta Diospaj palabranta. Chayqa Diospaj palabranpuni kasan. Pikunachus uyarinku chay palabrata chayqa paykuna cambianku, chantapis watejmanta paykuna kawsarinku. Kayqa sumaqmantapuni kasan. Jesucristo ukhupi ñuqanchis watas kasayku, chay ashkha watas kasayku. Qallariyninpi ñuqaqa 21, 21, 22 watas hunt'asaspa Ñuqata watuwajkanku jayk'a watayuqchu kasqayta mana ñuqaqa kutichiqchu kani. Jayk'awanqan qhawariwanki nispa niq kani. Ñuqa kuraqña karqani, pero wawamanta astawan jatun karqani kanpis chaypi tiempo pasarpayarqaña. Ñuqaqa qhawarichikuy munarqani maqt'allapuni ajina kasan uqqa kuraqyan chayqa. Mana kuraq mana kuraq qhawarichikunaypaq ñuqaqa manchayta sullk'a hina qhawarichikuq kani. Chay sunquypi karqa. Uj runa ñuqa hinalla, disculpawaychis ñuqa kayta ninayta, mana hinachu kasan kanpis, pero ñuqanchis ukhupi Dios kasan kawsashan y munayninta junt'anapaq sunqunta ñuqanchisman churawanchis. Mana ñuqanchis chayta t'ukurillarqanchischu ni muspharillarqanchispischu, ñuqanchis parlari qallarinchis chayqa, runas chayta uyarispa kay palabrata, paykuna cambianku chantapis watiqmanta paykunaqa kallpachakunku, chayqa sumaqmantapuni kashan Diosman gloriata qunapaq. Kay Hechos libropi jisq'un t'aqayninpi mana kaypiqa Saulollachu qhawarirqa, chayta t'ukurichis. Sauloqa ch'isi ñuqa ñuqa warmiywan rirqayku uj panayninchispaq wasinman qusanwan tinkunaykupaq, chaypi tukuy familian kasarqa hamurqanku iglesiaman qusallan mana chayamuqchu. Imatataq niman pastori? Ñuqaqa niman hamuy iglesiaman nispa. Ñuqachus pay kanman karqa chayqaña usqhay usqhay riyman iglesiaman, pero payqa ma hamuy munarqachu, wawanpis chamun, ususin chamun, churinpis chamun, warminpis chamun. Y chaypi parlarisqayku sumaqmantapuni kasarqa sunquy ukhupi ñuqa nirqani, Señor, mana ñuqa atinichu maqanakuyta, mana ñuqa atipayta atiymanchu, pero qanqa maqanakunki, maqanakuman ruwanki chayqa qanqa atipanki, qanqa saqey iglesiaman hamunanta chantapis qhawarichiy obra ruwasqaykita chay huchasnin pampachasqa kananpaq, chanta kawsayninpis kusiypi kananpaq, chaymantapis hanaq pachaman ripunanpaq. Ñuqanchis ma tukuyta willay atiymanchu, ashkhata ñuqa paywan parlarqani, nicha tukuchaymanchu willasuykichisman chayqa. Paypaq t'ukuynin ujinata karqa ñuqanchispaq t'ukuyninchismanqa. Ñuqanchis chayta saqisuman hinata qankuna kaypi kasankichis, mana qankuna t'ukurirqankichu kaypi chukusqa kanaykichista chiqapuni chari, hinapis Diosqa ñuqanchis hina runasta Dios kawsaspa ñuqanchispi llank'arin. Mayqintaq kasan Diospaq gracian, Diospaq munaynin, Diospaq voluntadnin, chayta qhawarichispa, chayta sumaqmantapuni qhawarichikun ñuqapis Diosman haywanay tiyan kawsayniyta. Ñuqaypaq kawsayniyqa chay kawsay kawsasqay chantapis Diospaq wakichisqan chayqa sumaqmantapuni kasan. Ñuqa kawsayniy wakichisqayqa karqa imapis allin riwaq, chantapis mana allin riwaq, pero Diospaq ukhupi, Dios ukhupiqa tukuy imapis allinmanta riwan. Allinta chayta uyariwaychis. Chay Saulo imanintaq huk kaq kaqpi kay isq'un ninpi, isq'un t'aqayninpi. Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creeqkunata wañurachillantapuni munaspa kuraq kaq sacerdoteswan parlaq rirqa. Paymantaq mañarqa ordenta Damascopi kaq sinagogaspi rikuchimunanpaq Señorpaq ñanninta qhataqkunata qharista warmista ima taripaspa maki watasqata Jerusalenman apananpaq. Chay Hechos isq'un t'aqayninpi kasan. Pero ñuqanchis kay palabrata ñawirin chayqa kay sumaqmantapuni kas qhawarichikun. Uj chillayninta, iskay chillayninta, tawa kinsa chillayninta pasaspa, chinapi ñanta risaspa Damasco llaqtaman qayllasaqtiña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulta muyuykurqa. Sauloqa mana yachanichu kimchus parchus kasqanta, Mana jinachu apellidon kanman, pero sutenqa Saulo kasan. Saulo rikhurin kay uj chillayninpi. Kayqa mana hatunmantachu qhawarichikurqa, pero Dios llank'ayta qallarerqa, jinamanta payqa tifrarerqa sumaqmantapuni. Ñuqa uj kuti ñawirisarqani Bibliata. Jinallamanta ñuqa Bibliata ñawirisarqani. Ñuqa t'ukurini uj phani ñawirisqayta, mana chukusqa kayta atirqanichu. Kay palabra Bibliamanta sunquyman yaykurqa, jinamanta llank'arerqa. Lluqsispa runawan parlanay tiyan nispa, predicayta munani nispa, jinapuni karqa qallariyninpi. Waj iglesiaspiqa 20 30 chininista predicanku. Ñuqanchisri 60 chininita, 6 phanitacha predicananchis kaman, chayqa sumaqcha kanman. Chay chhika imata niyta munanchis, pero mana hinatapis tukuyta atinichu. Mana ñasinu sermonchu kanman hina. Dios manchayta munakuwanchis, ñuqanchis qhawarinchis Diospaq ruwasqanta chayqa Saúl sayaritawan chay paqarin Damascoman risaspa, cristianosta hap'ispa, paykunata carcelman apachisaq nispa Saulo kunanqa. Nicha payqa muspharillarqapischu. Qankunari mana t'ukurinaykichus tiyan, mana chayqa Dios qankunanejta qhawarinan tiyan. Qankunaqa tiyayta atiwasi imaynatapis, pero Dios imatapis ruwaychis, Dios hap'isonqachis chayqa. Ñuqa pastor kayta munani, evangelista kayta munani, k'acha runa kayta munani, misionero kayta munani, mana chaymantachu kasan, mana chayqa Dios sunqunchis ukhupi sunqunta haywawanchis y Diospaq sunqunta ñuqanchisman yaykun. Chay runapis manchay phuti, ñuqa payman parlanay tiyan, kay evangeliota predicanay tiyan nispa, jinamanta parlarispa, ñuqa kay evangeliota predicaspa, mana chay ratuchu huchasninta pampachin, pero palabrata uyarispa, uchikanta uyarispa, salvacionta hap'inqanku, chaymantapis cambianqanku, imaynatachus tiyanqa, imaynatachus paykunapi llank'arinqa nispa. Ñuqanchis chaypi t'ukurinchis chay manchay kusisqa kanchis. Chaypaqtaq askhata ñuqa avionman wicharini, carrosman wicharini, chantapis ashkha runaswan tinkuni, chayrayku ñuqa pachiquni. Kunan tarde ñuqaqa waj suyuman risani kay evangeliota predicaj, qayllalla kashan chay suyuqa, chaypitaq chayman ñuqa riy munarqani, qaylla kasqanrayku. Qaynataq ñuqa tifrarerqani tukuyniyta, ñuqa chayman riy munarqani, pero qanri? Qan hamuyta atiwaschu ñuqa maypis kasani chaykama? Tantaspa runasta ñuqa iglesia parlay munarqani, chantapis oray munarqani, pero chay chawpipi chay imatachus rurashanchis chay ukhupi Dios kawsasqa kaspa llank'arin. Apóstol Pablori? Apóstol Pablo tukun apóstol Pablopi Diostaqri nichus llank'aman karqa chaypi chayqa pay cristianosta qhatiykachaspa llullakuspa chiqatapuni ninku ch'awkiyasqankuta allin kaqkunata y hinamanta qhatiykachasarqanku. Tukuy ñuqanchista mana Saulollatachu, tukuy ñuqanchista, tukuy ñuqanchispi Dios llank'arinqa, llank'anan tiyan. Dios llank'anqa chayqa runas aychaypaq munayninwan qhatatisqa karqanku, chaymanta paykuna tukuchanku ministrospi, espiritual runaspi, paykuna parlarisanku Diospaq munayninta, chantaqa tukunku Pablopi, Pedropi, y manchay k'achamantapuni qhawarikun tukuyma. Kunankama ñuqanchis ukhupi Dios kawsasaspa llank'arin mana sayarispa. Chayqa sumaqmantapuni kasan. Ñuqari chayta testificarqani. Uj p'unchay salvación hap'ispa ñuqa orasarqani. Imatataq t'ukurirqani? Dios Pacífico ukhupi ashkha islas tiyan. Ñuqa mana hayk'aqpis chayman rinichu. Haqay runas chay islamanta imaynatataq tiyasankuri? Paykuna imata mikhusankuri? Ima p'achata churakusankuri? Imata ruwasankuri? Imaynata tiyankuri? Paykunaqa paykunamanpitaq evangeliota predican huchasnin pampachasqa kananpaq. Sunquypi hinallamanta ñuqa oray qallarirqani. Y tiempoy kaqtinri chay hatun qocha Pacífico chawpipi ashkha runas tiyanku chay huch'i islapi pitaq paykunaman evangeliota predican? Mana ñuqa tukuynaqman chayay atinichu hinapis ashkha islasman rini, Australiaman rini, a Fijiman rini, chaymantataq ashkha islasman rini. Paykunaq kawsaynin paykuna tiyanku mikhuspa, ch'isinpitaq puñunku sut'aynintataq llank'anku sayarinku y paykuna ukhupitaq Jesucristo chay runas chay runaspata Jesucristo sunqunkupi kashan chayqa y sunqunkupi wakinkuna mana kanchu chayqa pero paykunaqta tiyan Diosta paykuna riqsiyta chayanku. Chay munay Diosman hap'isqankuta Jesús imaynatachus llawarnin t'aqaspa wañun ñuqaniqta mana chayta yachasaspa uqa tiyan mana hinallamanta tiyan mana chayta yachaspa pero chayta qhawarispa kay munayta willarinispa kay evangeliota willarispa kunan kutipis gobierno Coreamanta tiyan uj isla Kiribati sutiyuq misioneros chayman rispa rinku predicaq kay evangeliota ñuqapis ashkha kutita chay islaman rini. Uj avionman wicharin chayqa chay hatun qochapi chaypi tiyan huch'i islita. Tukuy islaspatapis chay patanqa 2-3 metros hinalla kashan. Chay hallp'a pataqa pero hatun qocha wiñarin chayqa yapakun nin yakuqa pararin kanpis chayqa. Chayman misioneros rirqa chantapis kay evangeliota chaypi predicamurqa. Tukuy imata sumaqmantapuni chaypi ruwarisanku ñuqanchik chaypi t'ukurinchik chayqa ashkhas huchasninkuta pampachanku chantapis sumaqman karisanku qhawarispa uj runa ñuqa hinalla allin kanman kay evangeliota willariy pero chay isla runaswan tinkuspa manchay k'achapuni kasan chantapis sumaqmantapuni kasan chay runas chay islamantapis huchasniyuq kanku huchasapas kanku pero hinapis paykuna huchasninkuta pampachanku. Kiribatipi karqanin uj wawa mamay mamay nispa imaynataq nispa ay inti yakuman yaykun nispa pay chay wawaqa chaypipuni qhawarisqa inti yaykusqanta chanta inti yakuman yaykusqanta mamantaq imatataq nirqa ama llakikuychu waway nispa chay hatun qocha ukhupi tiyan ashkha huch'i runistas paykuna martillowan sapa p'unchay ruphayta ruwanku y sapa paqarin tukuy kallpawan paykuna sayarichinku ruphaytaqa nispa. Hinata orientepi inti lluqsimun kunanpis paykuna intita ruwasanku hinamanta inti wataqman lluqsimullanqataq nispa. Chay ukhupi tiyan uj leyenda paykuna wina willasanku chay kawsasqankuta. Chay kawsay paykunaqta chay ukhupiri Jesucristo kashan paykuna ukhupi paykunaq kawsayninpi Jesús qhawarichikun chaymanta paykuna cambiasanku ñuqanchik chayta qhawariy atinchis kunankama mikhuq kanku puñuq kanku chanta chawllaq kanku hinata paykuna tiyasarqanku. Pero Dios rejsqankumanta Diospa yachaynin yaykun paykunaman, chanta Bibliata ñawirinku, ñawirispa gracias qonku Diosman, jinamanta paykunaqa allin tiyasanku kusisqa y pachiqospa. Uj runa predicaspa cheqatapuni tiyan chay chhika runa mana creej jina kanku, ma uyarinkuchu nitaq uyarimunankuchu, jina paykuna qhawarichikunku. Saulo jina karqa, Pedropis jina karqa, Jesusta jina paykuna contranpi kasharqanku. Cristianospis kay llajta runasta iskay sonqo ruwasanku. Jesucristo wañusqan cruzpi nin, pero paykuna llullakusanku nispa paykunaqa runasta jina ch'awkiyasanku, jinamanta creerqanku jina cristiano kasqankuta. Pero kay Saulo nisqaqa ashkha runas sajras tiyan, pero mana sajrachu cristianos jina kanku. Imaynatá Jesucristo kawsarimunman, imaynamanta ninku janaj pachaman risqanta, ñuqapis jinamantacha llullakuyman nispa, jinata paykuna nisarqanku. Paykuna nisarqanku cristianosqa sajra runas kasqankuta, chantapis kay llajta runa masista ch'awkiyasqankuta, pero tukuyninpi ñuqanchis qhawarinchis chayqa cristianosqa mana sajrachu kanku. Saulo jina karqa, Saulo qhatiykachasarqa cristianosta cheqatapuni jap'isqa askha runasta Jerusalenpi cristianosta, chantapis asut'isqa kanankupaj, chantataq jap'ispa Damascoman rirqa cristianosta jap'ej, chayman sacerdotes ñawpaqeman rirqa y chantaqa cartaswan cartas jap'irisqa Damascoman rirqa. Imatataq niwanchis kay Hechos jisq'on t'aqaypi uj ch'ijllayninpi? Chaykama Sauloqa Señor Jesuspi creejkunata wañurachinallantapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rirqa. Paymantaq mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunanpaj Señorpaj ñanninta qhatejkunata qharista warmista ima taripaspa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Saulqa cristianosta jap'inanpaj carcelman apananpaj Damascoman payqa risarqa. Cheqapunichari? Cheqapunichari? Chay Damascoman risaspa cristianosta jap'ispa, cristianosta jap'irqachu carcelman churaykurqachu? Payqa chayta ruwaj rirqa, chay ruwaj rirqa, chantapis cristianos hamuchunkupis amapis jap'iychis nispa payqa nisarqa. Ñuqa paykunata tukuchasaj nispa, cristianosta tukuchasaj. Imaynata paykuna ninkuman Jesucristo wañusqanta chantapis kawsarimusqankuta qhawarichiwaychis chayta nispa payqa nisarqa. Ñuqapis chaytacha niyman. Hina Saulo sonqon kasarqa. Kay cristianosqa sajras kanku, wañuchisun kanpis chayqa paykunaqa sayarisanku, jina manchay phiñasqa kasarqa, paykuna ma kawsanankuchu tiyan y kay jallp'ata paykunanata laqhayaykusan nispa. Payqa jinata rirqa jap'ej cristianosta chaymanta casipis chayarqa kan. Jinallamanta ñanpi uj jatun k'anchay rikhurerqa. Y Saulotaq chaypi uyarerqa uj rimayta, Saulo, Saulo nispa. Imaraykutaq qan qhatiykachisawanki ñuqata nispa. Chanta Saulo mancharikurqa, mana ñuqa qhatiykachanichu, mana chayqa cristianos sajras kanku y paykunallata jap'isayku nispa. Jinata nirqanku Señor nispa. Pitaq qan kankiri? Imaraykutaq niwanki qhatiykachasawanki nispa? Ñuqa kani Jesús. Ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki nispa nirqa Jesusqa. Saulo chay uyariytawan manchay mancharikurqa. Chaypitaq Jesús Jesús kawsasqa kananqa cheqapuni kasaq, chayqa qan kawsarimusqaykiqa nispa Saulo nisarqa. Mana ñuqa chayta waturqanichu, mana ichantapis ñuqa cristianosta qhawarisarqani jinamanta, mana Hinata ruwawanchis supayqa mana yachanchis allinta chayqa yachaspa hinan allinta kanpis runas hina parlarisanku. Saulupis hina kasarqa. Ñawinta kicharirqa mana pipis karqachu. Y paywan khuska runas Damascoman rirqanku. Chaypi runas parlarqa. Kunan Ananías nirqa: Riy tinkumi Saulo sutiyuq runawan nispa. Ari ñuqa yachani payqa cristianosta qhatiykachaq, pero Jesustaq nirqa mana payta ñuqa akllani kamachiy kananpaq nispa. Ananiastaq nirqa: wawqiy Saulo, Jesús kachamuwan nispa. Ñuqakuna ñawisniykita kicharisa nispa, paytaq ñawinta kicharirqa. Runamasis ñuqanchis kanchis runas Jesuswan tinkunchis. Mana ñuqanchis ñawiwan qhawariyatinchikchu, mallanqhariyatinchikchu, pero Bibliata ñawirin chayqa Jesuspa sunqunta riqsispa Jesusqa munakuwanchis, hinapis llawarninta t'aqan ñuqanchis niqta, hinapis payqa hasut'isqa karqa ñuqanchis niqta, chantapis payqa ñuqanchisrayku muchurirqa, chayrayku payqa Señorninchis kasan. Señorpaq sunqunpi ñuqanchisqa Señorpaq sunqunta tarinchis. Sauluri? Sauloqa tinkusqa Jesuswan. Chantapis manchay mancharikurqa chay hatun k'anchayniqta. Kayqa mana fenómeno, mana kayqa hatunmantachu qhawarikun qhawakunman kanpis. Kawsayniypi hinata ñuqa qhawarini kay Diospaq ruwayninta. Chantaqa cuartelpi kasaqtiypis ñuqa kay evangeliota predicarqani. Ashkha soldados ñuqa qhawanimantachus huchasnin pampachasqa kasqanta. Kunan Kimchonpi predicayku cuartelmanta lluqsispa askhas cambianku, Degopi seminario qallariyku, chantapis Thellampi kasaspa chanta Seulman hamuyku, kay obra evangeliomanta ruwayku hinamanta. Diosri ñuqa ukhupi kasaspa ñuqa ñawirini Bibliata, chaypi wak musuq sunquta quwan. Imaynata quwan? Saulo kunankama ch'awkiyasqa t'ukuyninpi supay payta ch'awkiyasarqa, payqa risarqa cristianosta qhatiykachaspa, mana payqa hayk'apis t'ukurirqachu ni musphayllapipis musuq sunquta Dios payman nisarqa. Chantapis chiqapuni kasan Jesús Nazaretmanta kawsayniyuq kasqanta. Imaraykutaq mana ñuqa kayta waturqanichu nispa nin. Munayniyman hina ñuqa qhatiykachani carcelmanpis cristianos aparqani, mana ñuqa yacharqanichu. Hinapuni kashan kanpis, mana Biblia riqsinchu, mana Diosta riqsinchu, mana Diospaq palabranta riqsinchu. Tukuy t'ukuyninchis chiqa kaspa hinan. Chantapis palabra Diospaq palabran yaykun chayqa, haqay palabraqa ujinata t'ukuyniyman kasan. Ari kay Diospaq palabranqa chiqa kasan. Ñuqa pantasqa kasani, tukuy ñuqanchis hina kanchis. Niraq Diosta riqsaspa, Jesusta riqsispa, imaraykutaq orananchis tiyan? Imaraykutaq llank'ananchis tiyan Jesús niqta? Tukuy ñuqanchis chayta nisanchis. Chantapis crusta payqa cruzman rispa huchasninchista q'ipirikuspa huchasninchista pampachin, mana huchasnillanchistachu pampachan, mana chayqa wakichipuwanchis hanaq pachapi pachaypi suyasawanchis. Astawan riqsinchis chayqa llaki runas mana kayta riqsinkuchu, Jesusmanta paykunaman parlarinchis, munanchis Jesuspaj palabranta paykunaman willayta. Jesuspaj palabranqa Sauloj sonqonman yaykurqa. Ujqa chaymanta pesachikun, quejakun, pero Jesuswan tinkun chayri, kay Jesuspaj palabran yaykun sonqonman chayqa kay mosoj runapi tukun. Kay kawsaypi kay evangelio predicayqa sumaqmantapuni kasan, bendecisqa. Saulo nejta kay evangelio willarikusan hasta Roma kama chayankanpis. Roma capital kay pachamanta kasan, chaypi junt'aykurikun Cristoj sutin. Chay hatun obrata Saulo ruwarisan, chayta qhaway atinchis. Mana imapis kanchu, ñuqanchis ukhupi pipis kachun, kallparikuspa llank'arin chayqa, ñuqa pastor kasaq, ministro kasaq nispa, mana chaynaqtachu chayanku. Mana chayqa Diospaj sonqon sonqoyman yaykun chayqa, Jesuspaj sonqon ujlla sonqoywan ruwakun chayqa, Jesuspaj sonqon ñuqaman yaykun, chaymantapis hinata apaykachasan sonqonchista. Maymanchus Dios pusaymunawanchis chaykama pusawanchis. Uj hinata pusasqa kashan chayqa, uj wañun chayqa chaypi cuenta qukun, kaychu hanaq pacha nispa nisan. Runas nisanku, pastores ukhupi kanpis nisanku. Tiyan pastores paykuna ñawpaqta rinku Señorpaman, chaypi kay runaqa hanaq pachaman riyta munan kanpis, pero kay maqt'aqa ñuqamanta ñawpaqtachu riman, mana payqa ripuña, mana chayrayku kutichimuwanchu imatapis. Ñuqa qhipanta risani, ñawpayta atiwaj, chantapis riwaj, astawan ñawpaykuway nispa. Wakin kutipis ñuqa sonqoywan rini hanaq pachaman, wakin kutitaq tinkuni Jesuspaj, wakin kutitaq ñuqa t'ukuriniypi inútil saqra khuchi, manchaytapuni ñuqa nini. Ñuqa sinchitapuni askha kutita ñuqa nini kayta. Karqa uj runa masi Chonchuna sutiyuq. Tukuy runa masisniy mana munawankuchu. Ari uj kuti uj runa masi ñuqapata, ñuqa payman mañarqani imatachus ñuqaypata kasqanta, pero pay chayta p'akirpayarqa, ñuqa manchay chayrayku phiñarikurqani. Imarayku qan hina kanki nispa, hinata ñuqa phiñarikurqani. Uj runa masiytaq niwarqa, Oqsu, runa masis kanchis, imarayku hina qan phiñakunki nispa. Ñuqaypata astawan allin qampaqmanta kasan, ñuqaypata qusqayki nispa. Ñuqa manchay mana allinchu chay rato kasarqani. Y pay k'acha ruwakuspa ñuqata ruwawarqa, manchay t'unawarqa. Ñuqa chay hina p'inqarisqa, mana qhawariy atiwaqchichu qankuna chayta. Kunanqa manchayta ñuqataqa yachachiwanku, ñawpaqta maqanakuq kani, chayta t'ukurini. Uj runa ñuqa hina, Jesús churawan mosoq sonqota, uj runa ñuqa hinata. Y Jesuspaj sonqon yaykun ñuqapi chayqa, uj mosoq sonqo mana karqachu chay ñuqaman yaykun, chay t'ukuyni, Biblia ñawiriy qallarini, chantapis kay Bibliata willariyta, kay evangeliota willayta, ñuqa chayta ruway atini. Runa masis Bibliaqa runaman hina ujinayarin. Hinapis Diosqa tukuy ñuqanchista munakuwanchis. Y manchaytapuni parlasawanchis, ñuqanchispi parlarisan, pisimanta pisi Diosman, Diospaj ñanninman apasqa kananchispaj. Ñuqanchis qayllaykunchis, qayllaykunchis, astawan qayllaykunchis Diosman chayqa, karunchakunchis kay pachamanta. Hinapis chay k'acha sonqo kay pachapi mana kapuyta atiwanchischu q'uñi sonqo, chay k'acha sonqo munayniyuq yaykun sonqonchis ukhuman, hinamanta llank'arin. Iglesiaman hamuspa chay diácono, imarayku hina kanman, chay achachi, usqhay usqhay purikachan nispa, Pastor uqsupar jina nispa, ay Dios mío, ay Diosniy, jinata nimuwajqa. Pero jinapis sonqonchis ñuqanchis ukhupi Dios astawan qayllaykun ñuqanchisman chayqa Jesuspaq sonqon yaykun ñuqanchisman. Mana jayk'aq ñuqanchis t'ukurinchis chayqa uj chayta t'ukurin chaypi kay pachapi mana jayk'aq churakunchischu chayman churaykunchis y chayniqman mana ñuqa chayman chay atirqanichu Dios apawan chayniqman. Jinallamanta ñuqaypata aycha ñawisniy tiyan wawqi masispaq uyasninta qhawarispa chay wawqi jina diaconopis jina jina nispa, pero kay sonqo kawsay mundo del corazón nisqa mana aychallapichu mana cuerpollapichu mana chayqa Diospa sonqonpi mana chayta qhawariy atispa chayta riqsispa qhawarispa entiendispa chay sonqowan chay runa wawqi masita jinamanta apaykacha chay panayninchiswan chay sonqowan parlarinchis chayqa ñuqanchis ima llakikunastapis apaykachanchis ñuqanchis imawanpis mana atikuq jina kashan ñuqanchispaq, pero chay gloria chay jatun gracia chayta jina kasanku Diospaq wawasnin kay pachapi kawsaspa runa kay pachamantaqa qhawarinku phutikunasninta llakikunasninta jinata kay mundoman k'askaykusanchis. Pero Jesusta qhawarinchis chayqa chantapis tinkunchis Sauluwan ñuqanchis tukunchis waj jina runaspi cambiakunchis chantapis manchay k'acha runa jinas ñuqanchis tikrarinchis. Manchayta chayrayku gracias quyku mana chayta rimariy atiykuchu simiykuwan imaynatachus ninchis chayqa Brasilpi sacerdoteqa chay jatun kaq iglesiamanta pay ñuqata mañawarqa iglesiaman rispa iglesia católicaman rispa coro gracias 15 chininita allin kanman conciertoman rinan. Allinchu kanman 20 chininita kay palabrata predicanay 20 chinini chayqa wakichisqaña kashan niraq wicharisaspa ñuqa chaypi uj phani 20 phanita pastoran parlariya paykunaqa mana 20 jinatachu qhawarinku mana 200 jina qhawarinku jinamanta ñuqayku thaskiriyku pisillamanta payqa huchasnin pampachasqa karqa payqa manchay gracias qusarqa chayrayku chantapis mañawarqa watiqmanta rinaypaq y kay ocasionpi pisi p'unchaykunalla kanpis jinamanta payqa waqyamusawarqa watapaq febrero killapi ashkha runa chaypi tantakunku hamuchun jinamanta kay evangeliota predicachun nispa nisan. Dios yacharqasinu sonqoyta imaynachus kasqanta jinamanta Dios sonqonta quwan ñuqaman. Ñuqa manchay gracias quni kay paykunaman kay evangeliota predicasqayrayku. Tukukun chay periodo presidentejta jaqay kuti presidentemanta jaqay kuti ñuqa rirqani chay asambleaman chay diputadospaq asambleanman ñuqa rini congresoman chantapis salaman apawan chaymanta niwarqa pastor nispa hamuy astawan allin kanman congreso asamblea kanqa chayman hamuy hamuy kay Diospaq palabranta predicaj tukuy congresistasman nispa. Ari karqa astawan jatun congreso Coreamanta karqa ñuqapis chay sala reunionesmanta chayman rirqani astawan jatun Coreamanta kaq kashan ñuqata payman nirqani ñuqa risaq nispa jinamantapuni chay diputados ñawpaqesninpi ñuqa parlanay tiyan imantachus tikrarinku qallat portugués qalluta may yachanichu ñuqa paykunawan parlariy munayman nispa. Ñuqataqa manchaytapuni congresoman invitación apachimuwanku chaymantapis runa masiswan Congresota kicharinku askha kutita jina karqa. Diosqa sonqonta, Diospa sonqonqa Dios sonqonpi munan sonqonta willarinanchista tukuy runasman, kay sonqoqa Diospata kasan. Apaykuyta atinapaj chantapis llank'arinapaj. Kunan pitataq allasaqri? Pitaq k'acha chayqa ripullachun. Saulo k'acha kaspa hinan. Dios hinata voluntadninta junt'achin. Niraj Dioswan tinkusaspa cristianoswan llank'arisharqa chantapis wataykunku chantapis carcelman apaykun chaymantapis rin. Payqa chay ratukama hina kasarqa. Hinapis Diosqa Saulowan tinkun. Chantari Diospa sonqonqa manchay k'acha kay pachamanta Sauloman yaykun chaypi hina qhipakun. Kay sumaqmantapuni kashan Bibliaqa, sumaqmantapuni qhawarichikun. Hinamanta payqa sinagogaspi Cristomanta predicasarqa. Tukuypis nirqanku nichu kay Jerusalenpi hap'iq cristianosta kasan nispa. Ñawpaqta payqa cristianosta qhatikachaspa hap'iq, pero kunan kutiqa Damascoman rin Jesusmanta parlaq. Runamasis Diosqa sonqoykichis ukhupi chaypi karqa diamantes, chantapis qolqe tukuy ima karqa, hinapis Diospa sonqonqa qankunaman yaykun. Y sapa kuti Diosman simiykichis kicharinkichis chayqa Diosman parashankichis chantapis Diosmanta mañakunkichis hinapis Diosman orasan hinata gracianta Diospata tarinku. Diospaq gracianta tarinkichis chayqa mayqan llakiypis kachun qankunaman chay chayamusunkichis chayqa mana qankunaq atiyniykichisman hinachu kasan, mana chayqa Dios qankunata apaykachasonqachis. Ñuqanchis mana yachanchischu kanpis, pero chay wawqi masi Damascomanta Saulo hap'isqa, Saulo hap'iwasun sino nispa Dios waqaychawayku nispa paykuna mañakuq kanku. Hinapis Saulo cristianos hap'inantaqa Saulo hap'isqa karqa, piniqta Dios payta hap'irqa. Sauloqta karqa llakiykunasnin, chantapis payqa manchay kusisqa kasarqa, hinamanta manchay k'acha bendecisqa kawsayta apaykachanku. Chaypi t'ukurinchis chayqa ñuqanchis kashanchis chantapis pachiqunchis. Ñuqa askha kutita avionman wicharini. Sao Paulo Brasilmanta pacha Coreakama manchay karu. Kuraqninmantataq Estados Unidoskama y Coreaman chayaqtiri karu kaspa hinan huk p'unchay Sao Paulo avionman wicharirqani, mana chaypi runa karqachu. Chaypi llank'aqta niwarqa, qampata tiyan huk waranqa millas puntosniykiqa nispa. Huk waranqa junu millas hina kanan tiyan. Hinamanta paykuna qunku puntosta, chayqa favorniypi karqa. Ñuqa kinsa kaq claseta rantaq kani, pero huk kaq claseta quwarqa. Paykuna yuparinku chayqa 60 chaypi kasan y paykuna yupanku 61 chayqa chay runas chay waranqa junusmanta waq puestoman payta wicharinku. Ñuqa wakin kuti nini kanpis hina kanman nispa. Chay empleadota niwarqa huk waranqa junu millasniyki tiyan, ñuqa primera clase asiento qusqayki nispa. Ñuqa manchay gracias qusarqani chayrayku. Chaypitaq Angeleskama chayanku khuskan ñankama. Uqtaq huk chinini 20 chinini hinata qhipakun. Ñawpaqta viajaq kayku, Dios hina yanapawayku viajepi. Kunanqa Jesuspa palabranta atestiguayku, predicayku askha runasman, jinamanta paykuna salvacionta taripanku, cambianku, manchay glorioso, manchay k'acha kay kasan. Kunan Diosqa mana pastor Oxuparllatachu, mana chayqa tukuy qankunata glorioso saqesunaykichispaj, mana tarispa Damascopi, mana chayqa Seulpi tinkuspa, qankuna sonqoykichispi Biblia niqta, palabra niqta, Diospaj sonqonta hap'irsun chayqa qankunata sonqoykichis ujlla Diospaj sonqonwan ruwakun, pipis maypis kachun. Qankuna runas kankichis Diospaj apaykachasqasnin, Diospaj kamachisnin. Mana allin kankichis chayqa Dios salud qosunkichis, llawchustapis Dios kallpachasunkichis, mana yachayniyuq kankichis chaypis Dios yachayninta qosunkichis. Y qankuna niqta Diosqa voluntadninta junt'an. Y kay obrapi llank'arinkichis. Qankunari astawan maqt'as kay munankichis chayqa saludniykichis kayta munankichis, qankuna practicanaykichis tiyan imanaykuchus Diospaj apaykachasqasnin kasqaykichista. Diospaj obranpi apaykachasqa kankichis chayqa chayqa glorioso kanqa, manchay k'achapuni kanqa, chay manchay k'acha ruway kanqa. Damascopi manchay mancharikurqanku, tatay tatay nispa, ch'iman kay imataq nispa. Saulo, Saulo, tatay, Saulo huchasninta pampachan, payqa Jesuswan tinkun kayman hamusaspa, kunanqa kay evangeliota kay llaqtapi predicarisan nispa, chantapis runa payta muyuykusanku, payqa qhatikachawarqayku. Payqa mana yacharqachu Jesusmanta, kunan pay Jesuswan tinkun kay chiqapuni kasan nispa. Hinata Damascopi willakusarqa, qankuna chayta qhawariychis manchay glorioso kasqanta, qhawariychis manchay k'acha kasqanta, manchay k'acha punicha kay karqa. Dios ñuqanchis chawpipi kay obrasta ruwan. Qankuna sonqoykichis sapa p'unchay Diosman qayllaykunkichikqa, y uj sonqolla Dios Jesuswan kanqa chayqa Dios apaykachasunqachis. Chantapis ujtawan apaykachasunqachis, chantapis apaykachasunqachis hatun obraspi qankuna niqta runas cambianku, hinamanta Diospaj glorian qhawarikun, hinamanta sapa uj qankunamanta Dios saqen hamunaykichista y kay palabrata uyarispa qankunaqa tarikunkichis uj kawsayllapi, uj kawsaypi Señorpaqpi. Mana kayqa p'usquykunqachu, asnaykunqachu, mana chayqa Diospaj sonqon kapusunkichis chayqa Saulo kawsayninpina qhawarikunqa. Kanqa runas qankuna niqta salvación taripaj, chantapis kallanqataq runas kawsarimunan, kayqa manchay glorioso, manchay k'acha kasqanqa. Qankuna mana kay t'ukurinkichis may chhika hatun kasqanta. Munasqas, ashkha tiempoña salvación hap'isqanchis kuraqña kanchis kanpis, ñuqa chayta qhawarini kanpis. Kay kawsay suyasawan chayqa astawan pisiña kashan kay kawsasqaymanta, astawan pisi kaspa hinanña. Ñuqa munayman kayta ñawpaqta hina, pero kay hucha chawpipi ñuqa tiyaq kani, chaymanta salvanawanpaq Dios tukuy ch'ampasta laqhaykunasta saqen. 1962 octubre killapi ñuqa iskayyasqa kasarqani huchawan, chaymantapis huchasniy pampachasqa kasqanta tarini. Ñawpaqta t'ukuyniywan tiyaq kani, chantapis t'ukuyniy kaspa hina ñuqa ukhupi kashan Diospaj sonqon, Diospaj t'ukuynintaq ñuqata apaykachawan. Munasqas qankuna yuyariychis, kay t'ukuy chawpipi qankunaqa chay huchasniykichis pampachasqa kasqanta chaypi creenkichis, Jesuspi creenkichis chayqa Diospa t'ukuynin qankuna t'ukuyninchispi kasan, hinamanta llank'arisan. Wakin kuti maqanakun kanpis t'ukuynin Diospata t'ukuyniywan, ñuqa yachasqa kani t'ukuyniman chay allin kaspa hinan, pero Diospa t'ukuynin chay ñuqata apaykachawan chayqa qankuna ukhupi Diospaj atiynin llank'arin, Diospaj munaynin llank'arin. Chay manchay k'achapuni kasan, hatunmantapuni chay qhawarikun. Mana palabrasllawanchu kayta nisunman, ñuqa salvacionta taripani, kunan kurajña kani, chantapis yuraj chujchaña kani, wakin kutipi ñuqa nini, kurajña kani, ñuqa chayta qhawariyta atiniña, sienteyta atiniña. Pero chay Dios yanapawan kunankama ñawpaq kawsayniypi niraj mana qhawariy atirqanichu, mana llanqhariy atinichu, mana payta qhaway atinchikchu, pero sunquypi larwarisan, payqa manchay munakuwan, ni pipis jina munakuwarqachu, chay payqa cuidasawanchis, chantapis apaykachawanchis. Chay Diosqa mana samarispa llank'arisan ñuqapi, qankunapi llank'arin, kunan qankunaj sunquykichis ukhupi chay t'ukuykuqa, chay munayqa mana jinachu kashan. Chayta Dios niqllata qhawariy atinkichis chay munayninta Diospata, chay graciata sumaqmantapuni ñawinta chay kawsaypi ñawista kicharispa, mana Saulota hinachu uj tutamanta q'ayantinpaq cambiasunkichikchu, mana chayqa cambiasunkichik, qankunapi llank'arisan, chay chay cheqapuni manchay pachiquchiwanchis, mana qankuna qhawariy atinkichikchu may chhikatachus. Munasqa wawqi masis, manchaytapuni ñuqanchis t'ukurinchis. Chay runa masiy chunchunan, astawan k'acha ñuqamanta karqa. Uj hatun sunqun karqa ñuqamanta astawan hatun manchay k'achapuni karqa. Uj kuti ñuqa hina p'inqarikurqani runa masispaq ñawpaqinpi, ari chay runa masiy p'akipuwasqa, ñuqa manchay chayrayku phiñarikurqani, chantataq pay niwarqa Oxu disculpaway nispa, disculpaway ninkichik hinamañatachu allinyanqa kayqa nispa, chay chunan Oxu nispa chimpamuwarqa, runa masis kanchis, imataq kay ñuqa qupusqayki astawan allin ñuqaypataqa nispa pay niwarqa. Ñuqa chay rato manchay chiqnirqani payta, saqrata hina qhawarichiwarqa. Imaynataq qampata hina sunquyki kanmanri nispa. Manchaytapuni ñuqa nirqani, manchay k'achapayqa chay chunchunan, chiqatapuni ñuqaniqta kaypi público pulpitupi kanman karqa manchay k'acha, chantapis sumaq parlarin payqa, pero uj p'unchay pay hallp'aman rirqa, chaypi chunamanta waturirqani, payqa casarakusqa, manchay k'achita warminpis karqa. Payqa Miss Corea Pusanmanta karqa, nirqanku manchay k'achita kasqanta, runa masipis manchay k'achitu nispa nirqani. Chantataq iskay wata pasarpayasqa, runa masniyta hamurqanku, Oxu chunanmanta qan uyarinkichu nispa, payqa wañuchikun nispa. Manchay k'acha warmiwan tiyarqa, imaynataq pay wañuchikun, mana ñuqa chay entiendey atirqanichu. Imaynatataq chunan kayta ruway atin, imarayku ruwarqa? Ñuqa hinata waturikuni manchayta. Pastor Oxpa lugarninpi chunchunanchus kanman karqa, astawan qhawarisqa kanman karqa, manchay k'acha runa kasqanrayku. Imaraykutaq ñuqaman salvacionta quwarqa? Ñuqa llawchu kani, hina kani. Manchaytapuni, Señor, imaraykutaq ñuqata salvawarqanki? Tiyan manchay k'acha runa ñuqamanta, astawan allin ñuqamanta. Y uj sunquwan pachiquspa ñuqa Señorta sirviy munarqani, ñuqa munarqani tiyayta Señor niqta. Y Señor niqta tukuy sunquyta hich'ay munarqani, llank'ay munarqani, chay sunqu kapuwarqa. Tukuypis uj hina kanchis ujmanta, pero chiqatapuni kaypi apóstol Pabloqa tukuy sunqunta hich'aspa, tukuy kawsayninta Señor Jesusman haywaspa, payqa Romaman predicaq rirqa, Romapi predicaspa, chayman manchay k'achapuni kasan kaypi apóstol Pabloqa. Ñuqa chiqata nini, Astawan karuta purini Pablomanta. Jaqay tiempopi mana aviones karqachu, kunanqa avionpi ñuqa Estados Unidosman, Europaman rini, hinata predicasani kay evangeliota. Ñuqanchis kapuwanchis uyanchis, tiyapuwanchis makinchis, chakis. Chanta kallantaq sonqetunchis, sonqonchis ukhupi kashan, chaypi churasqa kasan Diospaq sonqon. Ñuqanchis t'ukurispa mana cuenta qukunchischu, pero Diospaq sonqonta riqsispa, riqsi entiendespa Diospaq sonqonta, hatunyarikun cuerpo ukhupi, munayni ukhupis, chayqa ujinapuni kasan. Kunan qankuna t'ukuyniykichis aychayniykichis lluqsimun, hinapis qankuna kawsayniykichista haywankichis Diospaq sonqonman, chay Bibliapi imaynachus kasan hinata, qankuna Jesus kankichis kunan kuti, chantapis k'acha siervos Diospata kankichis kunan pachapi. Imaynapis kachun aychaykichis, Dios sonqonta churawanchis ñuqanchispaq sonqonchisman, y Diospaq sonqon llank'arinapaq ñuqanchis ukhupi, hinata Dios saqin. Kunan t'ukuyninchis chiqatapuni ñuqanchis qhawariy atinchis, ñuqanchis kawsanchis t'ukurinchiswan munayninchiswan, hinapis pisimanta pisi Diospaq sonqonta uyarispa pisimanta qankunaqa huch'iy Jesusitos kankichis. Qankuna huch'iy Dios kankichis, qankuna niqtataq qhawarikunqa Diospaq glorian, Diospaq voluntadnin, Diospaq munaynin, hinamanta Dios llank'arinqa tukuy sonqonchiswan chaypi creenanchis tiyan. Chaypaqri chay Dios sonqonchista churawanchis, payman graciasta qunchis, y Jesuspaq sonqonta waqaychaspa Jesuspaq sonqonwan kawsarinanchispaq tukuy imataña pay ruwan. Uj mana allintachu ruwan chayqa, uj t'ukurin chayqa, kay runaq sonqon, kay Jesuspaq sonqon, ñuqa hina ruwan chayqa ñuqa hina kani, Jesuspaq sonqon imaynataq kanman ri nispa, pero Jesuspaq sonqonwan tiyaspa qankuna huch'iy Jesusito kankichis. Qankunari kawsankichis uj kawsayta maypichus Dios kusikunqa chayta. Ñuqa chaypi confiani. Chiqatapuni kunan orasunchis. Tata Dios munasqa tatay, graciasta qoyku, glorificayku, qan munakuwayku, cruzpi wañuspa qanqa huchamanta qhichuwayku, ñuqayku ukhupi quwayku Diospaq sonqonta. Chay ñuqayku sonqoyku ñuqaykupi kawsaq chayqa Diospaq sonqon ñuqaykupi kaspa mana aychaypaq munayninman hina tiyaspa, sinoqa Diospaq munayninman hina huch'iy Jesus kaspa ñuqayku munayku kayta Diospaq siervon kay pachapi tiyaspa, hinamanta munayku glorificasqa kanaykipaq graciasta qoyku, Jesuspaq sutinpi orayku. Amén. Pachi.